Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, kita dapat berjumpa lagi dalam satu video yang lain. Saya harap tuan-tuan dan juga puan-puan sentiasa dilindungi oleh Allah Ta'ala, dijauhkan daripada COVID-19 ini, dan juga diberikan kesihatan yang baik, umur yang panjang dan sebagainya, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi tuan-tuan, puan-puan, saya nak sambung mengenai kita punya kuliah yang lepas, iaitu tentang doa ya. Saya suka cerita bab doa ini kerana bila kita ada masalah, memang tempat tak asing lagi. Bila kita ada masalah dan sebagainya, memang kita akan berdoa kepada Allah Ta'ala. Sebab itu dalam satu hadis, Bismillahirrahmanirrahim, daripada karangan Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di sini, mafhumnya, tidaklah seseorang Muslim itu berdoa yang tidak mengandungi dosa, dan juga tidak bertujuan memutuskan silaturahim, melainkan Allah Ta'ala mengkabulkan doanya dengan 3 cara. Yang pertama, Allah Ta'ala itu akan kabulkan doanya dengan secepat mungkin, dalam masa cepat ataupun ditangguhkan di masa lain. Yang kedua, Allah Ta'ala akan simpan doa tersebut di akhirat kelak, kerana Allah Ta'ala itu lebih tahu dengan apa yang dipintanya dengan Allah Ta'ala. Yang ketiga, Allah Ta'ala menjauhkan hamba-Nya daripada perkara-perkara yang buruk. Wallahu alam. Di sini maksudnya, di sini apa yang saya nak sampaikan, dalam bab berdoa, dalam masa yang sama kita kadang terfikir, adakah doa itu dikabulkan dalam masa yang singkat ataupun ditangguhkan di hari yang lain. Itu yang poin yang pertama yang hadis ini maksudkan. Yang kedua, kadang-kadang doa itu mungkin terbaik untuk hamba-Nya, tetapi dalam masa yang sama Allah Ta'ala lebih tahu apa yang diminta kepada Allah Ta'ala, dan sebab itu doa itu tak dikabulkan, dan Allah Ta'ala simpan doa itu di akhirat. Mungkin di akhirat Allah Ta'ala akan kabulkan doa hamba-Nya, insya-Allah. Yang ketiga, kadang-kadang doa itu bukanlah perkara yang baik untuk hamba-Nya. Sebab itu Allah Ta'ala lebih tahu perkara-perkara yang buruk, apa yang hamba-Nya pinta. Contoh yang paling senang kita nak berikan, ada seorang hamba ini, dia berdoa kepada Allah Ta'ala, dia nak kaya. Dia nak kaya. Ya Allah, ya Tuanku, berikanlah aku kekayaan, murahkan rezeki aku, limpahilah aku rezeki seluas-luas langit-Mu dan juga seluas-luas lautan-Mu. Doa itu memang baik. Dia minta dengan Allah Ta'ala, minta hari-hari lepas mayang, buat solat hajat dan sebagainya, tetapi tak pernah dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Sebab itu bila doa itu tak dikabulkan, mungkin ada sebab-sebabnya. Yang pertama tadi yang saya katakan sini, dia akan dilambatkan. Mungkin kekayaan itu bukan sekarang, tetapi kekayaan itu akan diberikan. Dia dah sampai masa, Allah Ta'ala akan berikan. Yang kedua tadi yang saya nak beritahu, mungkin dia tak sesuai kaya di dunia ini, mungkin dia sesuai kaya di akhirat. Yang ketiga, Allah Ta'ala itu lebih tahu perkara yang buruk, apa yang hamba-Nya pinta. Sebab itu kadang-kadang bila kekayaan, kita ni diuji dengan sifat sombong kita, dengan sifat riak kita, dengan apa yang kita ada. Kita nak tayang kereta dan sebagainya, kita nak tunjuk kemewahan. Sebab itu kadang-kadang kekayaan boleh menghancurkan dia punya kehidupan.
Sebab itu kadang-kadang Allah Ta'ala lebih menjadikan hamba dia itu menjadi orang yang sederhana. Kadang-kadang dengan sederhana itulah yang terbaik untuk hamba-hamba dia. Mana tahu dengan yang sederhana itulah yang mampu menolong orang yang susah. Dengan sederhana itulah dia mampu membayar zakat. Dengan sederhana itulah dia mampu bayar cukai pendapatan dan sebagainya. Orang yang sederhana, bukan orang kaya. Okey, itu contoh-contoh lah. Saya bagi contoh, bukannya betul, contoh sebab itu bila kita minta dengan Allah Ta'ala, contoh paling senang, kita nak kaya atau sebagainya. Okey, yang kedua, mungkin kita nak kaya itu kita nak tolong orang. Betul, memang betul kita kaya ini nak tolong orang. Tapi dalam masa yang sama kita ni diuji kadang-kadang kita tolong orang, kita akan wujud satu sikap riak ataupun wujud di dalam hati kita ini. Kadang-kadang Allah Ta'ala tahu mungkin orang ini tak sesuai jadi kaya, baik jadi susah, baik dia jadi orang yang sederhana. Bukan miskin tapi jadi orang yang sederhana, cukup dengan apa yang Allah Ta'ala berikan. Itu maksudnya. Okay, dalam satu ayat Al-Quran di sini dia kata, surah Al-Ghafir ayat 60, Bismillahirrahmanirrahim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Saya ulang semula, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Okay, maksudnya di sini, berdoalah kamu kepadaku, nescaya aku akan perkenankan doa permohonan kamu. Seperti yang saya katakan tadi, betul lah. Bila kita ada masalah, minta dengan Allah Ta'ala. Kalau kita nak kaya, sekarang ni kita tengah miskin, kita ni ada masalah dengan COVID-19 dan sebagainya, kita minta dengan Allah Ta'ala, ya Allah, ya Tuhan, kayakanlah aku. Tiba-tiba Allah Ta'ala beri kita kekayaan. Mungkin itulah kekayaan yang tepat Allah Ta'ala nak beri kepada kita. Maksudnya kita kaya, maka kita pun akan menolong orang dan sebagainya. Itulah kekayaan yang terbaik yang Allah Ta'ala kata, mungkin hamba-Ku ni dah sampai masa akan kaya, maka dia pun akan kayakan. Kalau Allah Ta'ala kata tak nak jadi kaya, maka dia tak kaya. Sebab itu saya nak kata di sini, bila kita ada masalah ke, kita ada rasa gusar, guna-gulana dalam hati kita ni, mintalah dengan Allah Ta'ala. Sebab tu kalau kita perasan, imam-imam kita ataupun kita punya ustaz-ustaz atau ustazah ataupun alim ulama selalu sebut, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku, nescaya aku akan perkenankan permohonan kamu. Ini ayat Quran, bukan cerita dongeng, bukan. Bila kita ada masalah, kita kena minta dengan Allah Ta'ala, bukannya kita cerita di laman sosial, di story IG dan sebagainya. Cerita dengan Allah Ta'ala. Bila kita cerita di laman sosial, sebenarnya kita lebih menunjukkan kita ni rasa kita ni lemah sebenarnya. Makin kita cerita lemah, makin orang akan tahu, oh, orang ni suka cerita masalah-masalah berlaku, semua cerita dalam media sosial. Sebab itu kita kalau boleh, bila ada masalah, jangan cerita di media sosial. Cerita dengan Allah Ta'ala, bentang sejadah, buat solat sunat, buat solat taubat, buat solat hajat, minta dengan Allah Ta'ala. Kalau rasa tak mampu buat solat taubat, tak mampu buat solat hajat, kalau paling mudah pun lepas doa, lepas wirid zikir, kalau tak mampu wirid zikir pun, angkat tangan, mintalah dengan Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lepas tu masukkan sikit doa ibu bapa, Rabbirfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lepas tu minta, ya Allah, ya Tuhanku, kau permudahkanlah segala urusan aku, ya Allah. Urusan aku di dunia ini, ya Allah. Urusan aku yang akan datang di hari akhirat, ya Allah. Kau permudahkanlah segala urusan aku di dalam pekerjaan aku ini, ya Allah. Jauhilah aku daripada orang yang suka menganiaya aku, ya Allah. Dan sebagainya. Mintalah dengan Allah Ta'ala. Bukannya cerita di dalam Facebook, di story WhatsApp, di Instagram dan sebagainya. Bila kita cerita di media sosial, dalam masa yang sama kita lebih menunjukkan kita ni diri yang lemah. Okey. Ni sekadar teguran je lah. Bukan saya nak tegur mana-mana pihak, bukan. Tapi inilah termasuk teguran untuk diri saya. Kadang-kadang kita ni ada masalah, rasa nak share dekat benda media sosial, tapi kita lupa kita ini ada Allah Ta'ala, kita lupa nak minta kepada dia. Itulah tempat yang sebaik-baik kita nak minta dengan Allah Ta'ala. Okey, kita sambung semula. Dalam tafsir Ibnu Ashur di sini dia kata, dipetik oleh Imam Ibnu Ashur dalam karangannya, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum adalah dalil yang menuntut hamba-hambanya ini mintalah dengan Allah Ta'ala. Ya, lebih-lebih lagi berkaitan dengan hajat ataupun mengenai impian dan sebagainya.
Sebab itu bila kita ada nak minta dengan Allah Ta'ala nanti, minta. Kadang-kadang kita ni nak minta dengan Allah Ta'ala segan minta dengan secara lisan, tapi kita boleh minta dengan hati. Kita tak dalam hati, kita diam kan, kita diam. Kita nak cerita dengan orang segan, minta. Sebab tu kena minta dengan Allah Ta'ala, minta selalu. Contohnya, ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah aku kesihatan yang baik. Kita tengah doa ni, kiri kanan ada makmum, nak minta segan, minta dalam hati. Minta dalam hati. Mudah-mudahan Allah Ta'ala itu maha mendengar. Sebab itu bila kita ada masalah ke apa-apa dan sebagainya, cerita dengan Allah Ta'ala. Dialah menciptakan kita, dialah yang akan mengambilkan kita bila kita mati, dialah yang memberikan kita rezeki, dialah yang akan menarik kita rezeki bila-bila masa saja. Mintalah dengan Allah Ta'ala. Okey, dalam satu bab yang lain di sini tentang hadis tadi daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, ada 3 perkara yang saya katakan tadi. Doa itu akan dikabulkan dalam 3 perkara. Yang pertama, sama ada cepat ataupun lambat. Yang kedua, sama ada doa itu adalah yang terbaik. Maksudnya doa itu akan dikabulkan di akhirat. Maksudnya Allah Ta'ala itu akan kabulkan di akhirat, bukannya di dunia ini. Yang ketiga, Allah Ta'ala itu lebih tahu doa itu sesuai ke tidak. Sebab itu saya kata kadang-kadang kekayaan itu bukanlah kekayaan yang sebenar. Kadang-kadang orang yang sederhana itu, yang Allah Ta'ala beri, itulah kekayaan yang sebenar. Dia boleh membantu orang dengan sifat sederhana, tak kaya, tapi dia kaya dengan budi bahasa dia, dia kaya dengan akhlak dia, dia kaya dengan teladan dia kepada masyarakat. Dia tak kaya dengan duit, tapi dia boleh mampu mengkayakan tu sampai orang lain pun boleh sedar, orang ni memang betul-betul kaya dengan akhlak. Okey. Sebab itu bila kita minta dengan Allah Ta'ala, tak salah minta. Tetapi beza cepat atau lambat dalam masa yang sama, mungkin Allah Ta'ala akan gantikan kita dengan benda yang lain. Okey. Saya sambung lagi. Ada satu pendapat, iaitu Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz. Saya ulang semula, Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz ini merupakan bekas mufti Arab Saudi dan juga bekas ulama'. Dan sekarang dia pun telah meninggal dunia. Dia kata di sini ada beberapa faktor kenapa kita punya doa ini, kenapa tak dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kata di sini, yang pertama, kerana amalan kita ini banyak maksiat. Banyak bercampur perkara-perkara yang tak elok, banyak buat perkara yang tak elok, banyak mengumpat ke, banyak dan sebagainya lah, asal perkara yang tak elok. Yang kedua, banyak makan makanan yang haram. Makanan haram tu terpulang lah, bukannya segi khinzir dan sebagainya. Mungkin makanan yang tak elok lah, yang akhirnya kita melupakan diri kita ini dan makin menjauhkan diri kita ini daripada Tuhan. Sebab itu dalam kita punya kehidupan, dalam Islam mengajar kita memperbanyakkan makan makanan sunnah, madu ke, susu ke, korma ke dan sebagainya. Kalau tak mampu, makan korma hari-hari. Korma tu pun sekarang pun dah boleh dipelbagaikan, boleh buat jus dan sebagainya kan. Kita kena maintain dan istiqamah sentiasa makan makanan sunnah. Yang ketiga, Allah Ta'ala akan gantikan apa yang kita minta itu dengan perkara yang lain. Seperti yang saya sebutkan tadi, kadang-kadang kekayaan itu bukanlah kekayaan yang terbaik yang Tuhan nak berikan. Mungkin Allah Ta'ala nak beri dia kekayaan dalam bentuk yang lain. Contohnya dalam bentuk akhlak. Allah Ta'ala akan kayakan akhlak dia ini sampai orang lain nak ikut apa yang dia buat. Dia tak ada harta pun. Contoh, dia baik dengan mak bapak dia, dia baik dengan guru-guru dia, dia baik dengan haiwan, sampaikan orang lain nak ikut. Dia ni kaya dengan akhlak dia. Sebab itu Allah Ta'ala kadang-kadang kita minta ni tak semestinya kita dapat apa yang kita minta. Dalam masa yang sama, kadang-kadang kita anggap benda itu baik untuk diri kita, tapi sebenarnya tak baik pun untuk diri kita. Allah Ta'ala gantikan kita dengan perkara-perkara yang lain, dan itulah yang terbaik untuk diri kita. Saya kadang tertanya juga kepada diri saya sendiri dan juga tuan-tuan dan juga puan-puan. Tuan-tuan sedar tak, apa yang tuan-tuan rasa itulah sebenarnya itulah yang terbaik. Cuma kadang-kadang kita selalu merungor, kenapa aku jadi macam ni, kenapa aku jadi macam tu. Kadang-kadang itu yang terbaik. Saya tak nak sentuh bab-bab lain. Kita kena rasa apa yang kita dapat pada hari ini, yang sekarang, apa yang tuan-tuan ada, itulah yang terbaik. Sekarang ni aku ada kereta Proton. Betul lah, itu yang kita mampu. Kita tak mampu lagi nak beli kereta Honda ke, kita nak pakai Toyota Hilux dan sebagainya. Kita belum mampu. Sebab Allah Ta'ala kata, itulah yang terbaik yang aku boleh berikan kepada hamba-hambaku ini.
Mana tahu kalau kita adik kaya, kita beli kereta yang mahal, kita lupa diri. Kita kerja jadi malas, kita jadi riak, kita jadi sentiasa nak jadi sikap nak tunjuk kat orang, kita nak tunjuk kita punya kekayaan dan sebagainya. Sebab itu kadang-kadang kekayaan itu pun kadang-kadang bukan yang terbaik untuk diri kita. Sebab itu apa yang kita ada pada hari ini, itulah yang terbaik di sini. Okey. Dalam satu ayat Al-Quran dalam surah Al-A'raf, iaitu ayat 55 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Saya ulang semula. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Maksudnya di sini, berdoalah kamu dengan merendah diri dengan nada suara yang lembut, kerana Allah Ta'ala tak suka dengan orang-orang yang melampaui batas. Saya ulang semula. Berdoalah kamu dengan merendah diri. Yang pertama. Yang kedua, dengan suara yang lembut. Kerana Allah Ta'ala tak suka dengan orang yang melampaui batas. Okay. Saya ulang semula. Bila kita berdoa, suara kita ni kena lembut. Yang kedua, kita kena merendahkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Contohnya di sini, kita doa Bismillahirrahmanirrahim, kita puji Allah Ta'ala. Ya Allah yang maha pengampun lagi maha mengasani, yang maha hebat, yang maha menciptakan, yang maha memberi rezeki dan sebagainya. Kita minta dengan Allah Ta'ala dengan sesungguh-sungguhnya. Menangis tu menangislah, tapi minta dengan Allah Ta'ala dengan sebetul-betulnya. InsyaAllah mudah-mudahan tuan-tuan dapat apa yang tuan-tuan nak. Cuma saya nak ulang semula tadi, iaitu tentang hadis tadi. Ada 3 perkara Allah Ta'ala akan kabulkan doa hamba-Nya, sama ada cepat ataupun lambat. Yang kedua, Allah Ta'ala akan kabulkannya ketika di akhirat kelak. Kerana Allah Ta'ala lebih tahu itulah yang terbaik untuk hamba-hamba-Nya. Yang ketiga, Allah Ta'ala lebih tahu perkara yang buruk, apa yang hamba-Nya minta. Kadang-kadang Allah Ta'ala akan gantikan perkara itu dengan perkara yang berbentuk lain. Okey. Kadang-kadang bila kita ni dalam kehidupan, bila kita berdoa, kita kena minta dengan Allah Ta'ala itu, kena minta, orang kata bila kita minta dengan Allah, kita akan rasa macam, ya Allah, ya Tuanku, betapa hinanya aku hari ini, banyaknya dosa aku kepada aku, ya Allah. Aku ni minta macam-macam, tapi dosa aku, ya Allah, sampai tak nak kata. Kadang semayang lambat, subuh tinggal kan. Kadang kita kena fikir, berbala kita minta dengan Allah Ta'ala ini dengan apa yang dosa yang dah aku buat. Sebab tu bila kita mintalah dengan sesungguhnya. Termasuklah diri saya sendiri, pesanan diri saya juga. Bila kita berdoa kepada Allah Ta'ala, sebab tu bila kita doa, ya Allah, ya Tuanku, kita kena mulakan dengan meminta maaf, iaitu ya Allah, ya Tuanku, ampunilah segala dosa-dosaku, ya Allah. Walaupun kita buat dosa hari-hari kan, kita tak perasan dosa tu kita buat bila, tapi mintalah dengan Allah Ta'ala bila nak doa, ampunilah segala dosa-dosaku, ya Allah. Minta walaupun kita rasa tak berdosa, kena minta dengan Allah Ta'ala, sebab dialah yang akan menunaikan kita punya hajat. Okey. Okey, saya ulang semula tadi, bab doa. Bila kita ada masalah, kita jangan cerita dekat media sosial. Jangan cerita dekat orang luar lah. Kalau orang tu boleh dipercayai, tak ada masalah. Tapi biarlah kita cerita dengan orang tu yang boleh mendengar, tak ada masalah. Takut-takut kita ni dikhianat balik. Sebab bila kita cerita di media sosial, dalam masa yang sama kita melemahkan diri kita. Orang akan tahu kita punya kelemahan. Oh, orang ni dalam masalah ni. Kita kata jangan tunjuk macam tu. Ceritalah dengan Allah Ta'ala. InsyaAllah mudah-mudahan bila kita minta dengan Allah Ta'ala, adalah perkara yang baik Allah Ta'ala nak berikan kepada kita. Saya yakin apa yang tuan-tuan ada pada hari ini, itulah usaha doa tuan-tuan yang mungkin tuan-tuan pernah minta masa dulu, mungkin zaman belajar, zaman sekolah dahulu. Lepas tu mak ayah pun doa kepada diri kita. Kita berjaya pun pada hari ini, kadang-kadang mungkin sebab doa orang lain, doa mak ayah, doa kawan-kawan, doa tok guru kita dan sebagainya. Percayalah kuasa doa itu, saya nak kata kuasa doa ini, itulah kita punya pengantaraan kita dengan Allah Ta'ala. Kita kena minta dengan Allah Ta'ala itu, mintalah, itulah peluang kita. Selagi kita masih sihat, minta. Jangan sampai kita ni dah bisu, kita ni dah tak boleh bangun, lumpur. Time itulah kita rasa menyesal. Ya Allah, ya Tuanku, macam mana aku nak doa, ya Allah. Selagi kita ni ada sihat, kudrat, saya galakkanlah kepada tuan-tuan dan juga puan-puan, berdoalah kepada Allah Ta'ala.
Sebab rezeki yang datang pada hari ini, itulah kekuatan doa kita yang kita minta dengan Allah Ta'ala. Ya Allah, ya Tuhanku, berikan aku rezeki. Datang daripada kita punya mulut kita. Daripada kita mulut, daripada kita punya mulut, terbitnya daripada hati kan. Kita nak minta tu, itulah kita punya pengantaraan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insya-Allah. Okey tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah saya meminta maaf atas kekurangan ilmu yang saya sampaikan. InsyaAllah kita jumpa lagi. Kita punya kelas kejap ya, dalam 10 minit lebih gitulah. Sebab saya yakin ada di antara kita ini mungkin ada pekerjaan yang nak perlu dilakukan. Saya pun mengambil sekejap saja apa yang saya kongsikan, apa yang berlaku dalam kita punya kehidupan, apa yang berlaku dalam saya punya pengalaman, saya punya kehidupan, saya kongsikan. InsyaAllah kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.